Ti Masakbayan. Di napalabas, nasakit tinakam ni Senyorito Alex. Gapo ta pa nagriknana, kat awanan ti panawon dagiti dadakkel na kangkwana. Gapo tatila ang negosyo da, tiin into naranda. Ngam kanayon abagbagaan ti katulong da, anina na kunsing. Amaawatan na kumalatan, dagiti dadakkel na. Iti may sagundaway, simmangpat ni Senyorito Alex, kat kinasarita ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas anapauluan. Naulpit, agasal, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo lang kuman, mama. Nag-enjoy ak ijen na panak. Anya? Wen, mama. Mala. Inton bigatayan nga agsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Nabanugak. Kayat konti aginana. Agam di ka pa'y nanganiho. Nanganak ijen nagapuak, mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ije balay da tatariko. Anya? Anya tinapan mo inarami di jay? Tinulungak ida nagraap, mama. Sika, napan nagraap. Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka. Sika nga anak tibak nang napan nagraap. Awan ti makita kadakes iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayon. Ngam panawan kayon. Talaga akayat kon ti aginana. Ha! Talaga adi na kun italtalak dayjay nga Alex Romeo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inaldaw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Dinakmet ngamin italtalak. Saan la anam namin san nga imbagakan ko na? Asanan amat mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasidgan ken kuana agagayam na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakigayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmiraot. Awan makita kadakes iti dayta Esmeralda. Isabay am kumati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Ang, kasano ngamin amaawatam, kat padamat dagijay nga awan amuna. Agpapada kayo amarigrigat. Anya, Panumat, saan ka de? No saan agapo kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asimmayaak ti biag mo. ket dayta ti ising-singir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mo ta pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa ken ka. Amugmat lang akayat tiyo. Gapo ta mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito asaritaan ta. No itultuloy ito na ito. Ni Alex ti saritaan ta itay. Ngam sa balimatan ti bagbagam. Ha! Buisit ket diti kastoy! Makapabadtrip! Agong unget manan ni senyora, senyor. Ay, jak amoy ti dadya tao. Tila pagpupudutan na. Hun ang arod, senyor. Inton kuan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasensya ken kuana kunching. Sika lang tinagbayag akatulong mi. Takasano? Inapa na amin na nagbali na katulong mi. Iso pimanaw da. Ay na, senyor. No sa anak arupat kwarta, nabayagan na pimanawak ditoy. Ha? Anya rupat kwarta. Sika talaga kunching ha. Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta ak. Gaputan na patagganyak ti swildok. Isungan anungsak dito yan. Saan na kinarupat kwarta day ta kunching? Kaputa pagbambanugam at ipapaswildo mikin ka. Ay, kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayaw. Kasla nakarupangat kayo akanayon. Gapo day ta kan ni Esmeralda. Ay na, bayan yun ni senyora, senyor. Agmaw-maw tumatlaang tipungtot na. Agam basta, senyor. Di nakpapapanawin dito,
Uray iso ti sang kaulit ni senyora. Naibagak meten kada kayo. Narigat ti panagbiag iti lugar may. Awan ti na duma pagkwartaan. Wen, Kunching, di ka matanagan. Kapaya papanawon ka ngay. Nagsayat ka, nakaragragsak ka, makaparayaw ka. Alangam, basta ano samlakit ni ti ugali ni senyoram, kan ti trabaho, ma. Awan parikot, oray agbakbakit ka dito. Ay, agyaman ak senyor. Agyaman ak ka talaga. Among Sandra, kasta unay ti ungat ni Senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraab ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Asino tinakaamam iti dayta? Amangan no agov overthink ka manan. Ni Alex amis mo tinang ibaga. Imbaga na itay. Anya? Wen Sandra, iso anak ko na nga amangan numabayag pay, satay tumanen ag piknik ijay kalapaw. Hay, anyan. Talagamot dagiti babak ng anya. Sabal iti paniriganda iti biyag. Wen nga rod. Angam, bayamon. Noar arigan. Saan tamot ngamin ama ikaring agbalin agayim ni Alex? Gaputa marigrigat talaang. Ti ko namkit di. Talaga ang mata pobre day di a Senyora Esmeralda. Ngam, awan mo't lang ti maaramidan na. No talaga ana asidag kadata ti anak da. Pumadanin ti kasangay mo, anak ko. Wen nga rod tatang. Manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang agyaman ka iti namarswa, Gapu iti panang nayon na, iti impabulod na abiyagkan ka. Katwen mat, tatang. Angem, ay na. Pasensya ka kuman no awan ti sagana tayaw. Da kayo mat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan naruam kaming nga kakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na, agyaman no kasta anak ko. Angem bayam. Mangkita no anda ti mabalin ama parte kadag ti tarakan tayo native amanawk. Parisan tayo iti kankanid. Kaya isunto ti saganam. Ay, sige man nga ron, tatang. Native amanok, kan-kan-kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga rin timangan. Sa dinumanan ti papanam, Alex. Ijay mall, mama. Ijay mall, wano ijay balay manan dayjay nga Almira. Ijay mall, mama. Adalang mapan ko gatangan. Anya ti gatangam? Jak pay mo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall, ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tulaan yan, inton adda ako ni Jimol. Kalokwan day tangay bagbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjay nga Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumamanin ngagpanunot iti sabali? Awan ti amon ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamuka man langan! Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex idi simbang pa. Ay, wan senyora. Dakkel di teddy bear nga igam na. Iso nakita. Lukas la kumakutaon, amangan no dyan nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal kasarita ka. Pasensya kayon senyora. Talaga nga minakastuyak. Kaya't kau akanayo na anaragsak, tapno sa anak abumakit adagaw sa kaskada kayaw. Tidam-damagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex? Wan madam nakita. Nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaid-ida. Santo, agim imagine abaraw ti kaid-ida. Ay, tila ibagbaga ka. Asino ka no, ti pangtadan na. Ay, jaka mo, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na imbag, Konching. Damagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam. Ay, wan, senyora.
Almira. Sa bali man ti madmadlaw ko kani Alex. Anya ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sa bali ti panang ming nagan ka. Anya? Wen, Almira. Panagkunak. Agayat kan ka ni Alex. Si ka talaga. Tila ibagbagam. Tina, uray po utom, Almira. Podno, timbagak. Si ka talaga, Sandra. Bak nang da. Idinto ta marigriga taklaang. Itantupay nga aggagayam tayo lang. Kat kasta unay ti panang sidir ni Senyora Esmeralda kan kuana. Day tanto lakit din ag gusto kanyak. Iso nga adayo ama pasamak day ta ibagbagam. Happy birthday, Almira. Agyaman ak Sandra. Ay na, anusan nyo at ti simple asaganak. Daytoy laang ti kabailan tayo ita. Ay na, no para kanyak, mayaton daytoy asagana. Siyak tupay, idi kasangay ko. Adobo laang ti inluto mi, iso sa anak ka nagayab. Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayab. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laang. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan inton sumaruno. Ang aguray ka, apay na tangawan ni Alex. Imbagata mo't idi kalman iji pagadalan, saan aya? Amangan no di da pinalubusan. Bueno, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensyakan, naladawak. Oh, adto'y ti teddy bear, kan chocolates. Wow! Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laang. Ala, awatamon. Pakaragsakak timangted kan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear! Human size ko naman! Ay, sana ulatan Sika talaga. O, ala, sana bale. Regaluan kan tumet, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timbangan, ada tinulaan ni tib amanawk. Sa dino tinangalaam kadagita, Konching. Insangpet ni senyorito Alex, senyora. Nagimas si ka. Anya. Sa dino tinangalaan na. Ginatang na kadi. Ay, saan, senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni senyorito iti dakkel a teddy bear. Ala, mangan kayon, senyora. Naimas kunak tumait. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya. Ala, ibalang mo dagita. Wano saan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Ay, apay ngay, senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig a frozen ti lut-luto kasi daan tayo. Kabaulang tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon kita. Eso nga ibalang mo dagita. Jak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadagiti manalon. Ay, saan a, senyora? Sayang mo daytoy. Ay, no diyo kayat da kami laktan ti mangan. Kananya jay imbagam. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga sukir day jay at tao! Almira, anak ka. Agar-aram ka di kan ni Senyorito Alex? Uy, saan tatang? Nasingad kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak nonobyong pa yan. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y amakinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman aknukasta, anak ka. Wen tatang, makitkitak tirigat ti panagbiag tayo. Iso nga igaod ko ti agadal. Gapot kayat kumot ang maaddaan itinaranyag ang masakbayan. Ay na, agyaman ak unay, anak ko. Kan maysa,
Kita anaimbag dagiti pakigaygay, ma'am. Diyak matkid di baga nga amin. Ang kaadwan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Isu nga aganad kayo kani Sandra anak kaw. Nang runa, tamadamdamag kaw nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanyak, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkel ni Cynthia. Anya ko matibagam kadakwada. Adda nagsaritaan mi ken ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex ken Cynthia ti agasawa. Anya, ay di ka ko magdardarasudos, Esmeralda. Bay ani Alex ti agpili iti asawaan na. Diyak kayat ti sabali. Ken usaraman mo tautak mo. No da Cynthia ken Alex ti agasawa. Manayunan to ti kinabak ng tayo. May talaki na baknang mo ti pampanunutam si ka. Apay, kaya't mo ka di ang maipada ni Alex kadata? Nagasawa tang agpaiso, ngam napilitan aklaang. Iso nga gingeta, sa anak ang naragsak ang nangasawa kin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga mairamraman kamat iti amin asani ko. Natural at agasawatan. Kandi mo ibaga, asika amin tinaggapuan nag itinaipundar. Gaputan nagbanugak nag itidaduma dita. Ha, basta, awanan ti makalapad kanyak. Noanya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Mama, Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko nga agbalinto nga asawam. Hello, Alex. Nice meeting you. ala, panawan kayo pa dito, mama. Alex, di kag balin abastos. Sangwam anaimbag ni Cynthia. Adu pa'y tinasken nga ramidak, mama. Ala, ituloy yo ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Ala, bayan yun, senyora. Oh, talaga din akon inkasikaso. Pasensya ka niha. Sana bali. Sangwan na kanto inton sumaruno. Nakla at la siguro day jay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, mama. Apay adiyo imbaga adagos, nga addagaya man ti kasta a plano nyo. Saan kumapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad ka iti dayjay nga Almira. Inasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pa'y laeng. Iso adida kami kumamot apuraen, may papan iti day taabanag. Kan maysa, ipaayo kumamot ti karbangak amang pili, no asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan amabaliwan ti amin, Alex. No anya timbagak. Iso ti masurot. Iso pangasim, dinak ibabain. Apay akas dyan ni mama, papa. Agad-adal kami pa'y laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay Cynthia. Jakmut ammo iti inam. Kinasaritak may papaniti na ita. Ngam talaga nga'y patangken na ti kayat na. Jak kayat dayjay Cynthia, papa. Pangasi yo, takasarita yun ni mama. Kan maysa, agad-adal kami pa'y. Kaya't kumot nga enjoyin ti biyag ko, kas may nga estudyante. Ala, di ka mananagan iho. Siyak ni makam mo, may papaniti na ita. Saan ko maaday ta ti pakadadailan ti konsentrasyon mo nga agadal? Papa, Igad bukid di ti agadal. Wani ho, ti kagdanag. Siyak ti makaamoy ti daytoy kunak manag. come in. Hello, Alex. Sika. What? Apay? Saan ka di
nga imbaga ni Senyora Esmeralda nga umaya kita dito mansion nyo? Awan timbaga na, iso ajak mo. Ala, rumuarkan dito isilid ko. Ops, come on, Alex. Di ka kumagpungtot. Gapo, ta dito yakon nga agnaad. Aniya? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.